Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-i muslimin. Mübarek Ramazan ayında toplanğanımız şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni Allahu Teala eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin. Aynı şekilde dualarımıznı da qabul maqbul eylesin, inşallah hayırlısınen. Sayğılı cemaat, mübarek Ramazan ayınıñ endi doquzına kelip yettik. Doquzıncı kün oraza tutamız, inşallah. Endi, demek ki, bayağı ilerledik. Keçken vaazımızda biz oraza aqqında umumiy malümatnı bergen edik, oraza ibadeti aqqında ve Ramazanda oraza tutmaq meselesinde. Ve biz ayttıq ki, Orazanı bozğan şeyler, eger bir mümin orazağa kirgen oraza yasaqlarından bir de birisini bozsa, demek orazası bozulğanını ayttıq. Eger orazanı bozğan şeyler ise biz bilemiz, aşamaq, içmek ve cinsiy munasebette olmaq. Eger mına bular yapılmasa, orazanıñ şekli doğru ola. Bunen beraber, oraza tutqan bir kimse bütün günahlardan saqınmaq kerek. Til günahlarından, qol günahlarından, köz günahlarından, bütün günahlardan saqınmaq kerek ki, savapları azalıp ketmesin, yoq olmasın. Amma şekil olaraq orazanı bozğan şeyler arasında aşamaq, içmek ve cinsiy munasebet dep kirsetip aytıldı. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, eger bir de bir kimse bilip bularnı yapsa, ya da bilmeden yapsa, oña köre de onıñ cezası farqlı ola. Bir de bir ibadetni öz vaqtında yerine ketirmege eda dep aytalar. Meselâ, namazı vaqtı kelgende yapsaq, namaznı eda ettik. Yani oraza vaqtı kirgende, Ramazanda, meselâ, oraza tutsaq, orazanı eda etemiz. Amma eger vaqtında yapmasaq, Başqa künde onıñ yerine yapsaq, buna endi qaza deyler. Qaza, vaqtında yapılmağan bir ibadetniñ, bir borcnıñ yerine ketirilmesi manasına kele. Bunen beraber bir de kefaret degen bir söz bar, bir termin bar. Kefaret ise, bir de bir şey içün berilgen ceza manasında. Bir de bir şey içün berilgen bedel, ceza manasında. Ve oraza aqqında aytacaq olsaq, biz bilemiz, Allahu Taalânıñ emiri bar, Ramazan ayında aqılı yerinde olğan, pişkinlik yaşına irişken er bir musulman oraza tutmaq kerek. Kim bilip turıp, Oraza tutmasa, ya da bilip turıp orazasını bozsa, aşasa, içse ya da cinsiy munasebette olsa, bilip turıp bularnı yapsa, demek ki, Allahqa açıqtan qarşı isyan etken ola, Allahnıñ sözüni diqqatqa almay, Allahnıñ emrini yerine ketirmegen ola. Ve bunıñ günahı bar, elbet, büyük günahı bar, çünki dinimizniñ, İslâmnıñ temellerinden biridir Ramazan ayında oraza tutmaq ve Allahnıñ aqqı. Allah bizge 12 ay berdi yılda ve 12 ay içinde bir ayda oraza tutmaqnı bizden istedi. 12 ay bergenden soñ bir aynı talap etmege Allahnıñ aqqıdır. Allah istese, er kün oraza tutuñız demek, demege aqqı bar. Çünki bütün künlerni bizge, bütün aylarnı bizge Allah berdi. Amma Allah bir aynı istey. Ramazan ayında oraza tutulmasını istey ve oña köre de bir de bir kimse bunı yapmasa, Allahnıñ aqqına kirgen ola. Böyle olğanda bunıñ günahı büyüktir, elbet, amma Allahu Teala çoq merhametlidir ve oña köre bu dünyada, bu dünyada bu günahnı qapatmağa çare bere. Ve oña köre bir de bir kimse Ramazan ayında asıl da oraza tutmağan olsa, aqılı yerinde olıp, pişkinlik yaşına irişken olıp, bala olmayıp, yani büyük musulman olğan bir kimse, şeriat tarafından bir de bir sebep olmasa, yolculıq, hastalıq kibi ya da qadınlarnıñ alları kibi bir sebep olmasa, ve böyle kimse bilip turıp oraza asıl da tutmasa, Ya da oraza tutmağa başlasa, bozsa onı bilip turıp, bir kün bozdımı, eki kün bozdımı, bütün Ramazannı oraza tutmadımı, bir kere kefaretini yerine ketirmek kerek. Kefaret degenimiz ise, bunıñ cezası, günahınıñ qarşılığını bermege istese, bu dünyada qapatmağa istese, 60 kün peş-peşe, yani ardı-sıra, aralıq bermeden oraza tutmaq kerek. Ara bermeden. Ara berdi, berdimi, yañıdan 60 künni başlamaq kerek. Ve böylece em kefaret, em de tutmağanı er kün yerine bir kün oraza tutmaq kerek. Böyle yapsa, em qazalarnı yerine ketirgen olur, boyun borcunı yerine ketirgen olur, em de günahınıñ qarşılığını alğan olur. Ona köre de, elbette, musulman asıl da istemez bilip turıp orazanı bozmağa, o, bozsa da hatanen ola bu. İşte, kefaret ne vaqıt kerek ola? Büyük bu ceza 60 kün ve ne qadar tutmağan olsa, o qadar kün ilâve olaraq, eger insan bilip turıp aşasa, içse, cinsiy munasebeti olsa ya da asıl da oraza tutmağan olsa. Şimdi, Qaza ise, eger biz orazamıznı bir de bir şariattan bir sebepnen tutmasaq, ya da bir de bir bilip turmadan hatanen orazamıznı bozsaq, o vaqıt o künniñ orazası yerine bir kün oraza tutmaq kerek olacaqtır. Ve şu allar içine bulardan, bularnı mümkün añmağa, meselâ, bir kimse Yañlışıp aşasa ve içse, meselâ, eger bir kimse vaqıt kirmedi dep tüşünse, yani saba namazınıñ vaqtı daa kirmedi, mümkün aşamağa dep aşasa, aşap turğanda bir baqsa, endi on daqqa keçti, saba namazınıñ vaqtı kirdi. Orazası bozuldı, amma insan istep yapmadı bunı, yañlıştı. Ya da aynı şekilde iftar vaqtı kirmeden, İnsan aşamağa başlasa, yañlışıp, namaz vaqtı bu qadar vaqıtta kele, aşamağa başlay, bir de baqsa, beş daqqadan soñ ezan oqulmağa başladı. Demek ki, orazası bozuldı, ne qadar tutqanına baqmadan, orazası bozuldı. Böyle alda bu insan bir künniñ qazasını yerine ketirmek kerek. Yani bu kün tutıp olamağan, bozğan, bozğanı içün bir kün başqa vaqıt oraza tutmaq kerek. Ya da meselâ, Bir kimse, bir insan abdest alğanda ya da yaldağanda, ya da yuvunğanda, ğusul alğanda, meselâ, ağızını çayqağanda, burnunu çayqağanda, birden bir şeyden qorqup, meselâ, ya da nasıl da bir yañlış areket yapıp, suvnı yutsa, Burundan ya da ağızından suv qaçıp ketse boğazından, orazası bozula, çünki bu abdest alğanda bilerek yapa edi o, amma istemey edi bozulmasını, orazasını. Böyle kimse de, elbet, bu kün yerine başqa künde oraza tutmaq kerek, qazasını yerine ketirmek kerek. Bundan ğayrı, oraza ne vaqıt daa bozula? Eger bir kimse bilip turıp olsa bile, pek kiçkene bir şey aşasa. Meselâ, kiçkene bir şeyni bilip turıp, bir boğday danesi qadar, ya da piteniñ üstünde olğan zere, zereler, olarnı aşap, meselâ, yutsa, o kefaret kerekmey onıñ içün, onıñ içün qaza sadece kerek ola. Ya da, meselâ, bir insan dinimiz boyunca aş sayılmağan, adetimiz üzre aş sayılmağan bir şeyni aşasa, oña da kefaret kerekmey, oña qaza kerek. Meselâ, bir insan ceviz qabuğını ya da çiy hamurnı ya da taşçıqnı, bunıñ kibi bir şeyler yutsa, demek ki, bu orazasını boza, amma kefaret degil, mında qazanı sadece yerine ketirmege kerek olacaq. Bunen beraber, eger bir de bir kimse zornen orazasını açılmaq içün mecbur etilse ve başqa çaresi de olmasa, o vaqıt, demek ki, o orazasınıñ qazasını yerine ketirmek kerek. Meselâ, nasıl zornen basqı olur? Yani, meselâ, bir kimse tüfek ya da pıştav, tabanca çıqarıp başına dayandırıp olsa, o başqa mesele, amma bazı vaqıtlarda psiholojik basqı da, basqı da olması mümkün. Meselâ, hatırlasañız, sovet ükümeti vaqtında Mektepte olğan ya da universitette olğan balalarğa, talebelerge zornen oraza açtıra ediler. Er keske karfet tarqata ediler, er kes aşamaq kerek edi. Ve böylece, meselâ, böyle alda, eger kerçekten de büyük bir problema yaşanacaq olsa, bu vaqıt sadece qazasını yerine ketirmege kerek olacaq. Çünki insan istemeden zorlanıp, zorlandırılıp orazasını bozdı. Bir de eger bir de bir insan Öz areketinen ağız tolusı qussa, qusmuqnı demek özü istep bunı yapsa, meselâ, eki parmağını böyle soqup, böyle qusqan olsa, o vaqıt orazası bozula. Bir de ağızında olğan böyle qusmuq bir parçasını bilip turıp yutsa, bu da orazasını, elbette, boza, amma bundan sadece qazasını yerine ketirmege kerek ola. Bazı allar bar ise, sayğılı cemaat, olar orazanı bozmay ve olarnıñ başında. unutıp aşap-içmek kele. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadis-i şerifi bar. Peyğamberimiz dey ki, eger bir kimse orazalı olıp aşasa, içse, onıñ orazası bozulmay, Allahu Teala oña merhamet etti ve onı aşattı ve içirdi, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve alimlerimiz aytqanı üzre, Eger biz körsek, orazalı bir adam, meselâ, Ramazanda er kes oraza tutmaq kerek ya, meselâ, aytmaq mümkünmiz, Sen oraza tutasıñ, unuttıñmı? dep. Alimlerimiz ayta, eger insan, meselâ, daa pişkinlik yaşına irişmegen bala olsa, ya da büyük yaşta bir qart olsa, ya da böyle hastacan, hastalığı olğan bir insan olsa, oña aytmamaq daa da güzel, çünki Alla oña merhamet ete. Sen de Allahnıñ merhametine qarışma. Amma eger insan sağlam olsa, oña hatırlatmaq kerek, aytmaq kerek ki, oraza tutasıñ, unuttıñmı dep. Ve bir insan, elbette, oraza tutqanını hatırlağanı vaqıt, aman aşamaqnı, içmekni toqtatmaq kerek. Hatırlağandan soñ bir şeyni yutsa ya da içse, demek ki, orazası bozula. Hatırladımı, aman ağızından çıqarmaq, tükürmek kerek ağızındakilerni. İşte, Eger bir kimse, bir insan közüne, meselâ, ya da başqa bir yüzüniñ başqa taraflarına, meselâ, sürme çekse ya da bir makiyaj yapsa, bunıñ kibi şeyler yapsa, bu orazanı bozmay. Amma mında böyle bir husus bar, Bazı, işte, qadınlarımız lak qullanalar, tırnaqlarğa, tırnaqlarınıñ üstüne lak yaqalar, ya da, meselâ, böyle yapışqan kirpikler qoyalar közlerine, ya da, meselâ, saçlarını boyağanda öyle boyanen boyaylar ki, o, demek ki, saçlarınıñ tübündeki terini qapata. Böyle alda, meselâ, abdest alğanda ya da ğusül alğanda su tiymegeni içün olarnıñ abdestleri, ğusülleri sayılmay. Bunı da köz ögüne almaq kerek. Amma bu al abdestke keder ete ve namazğa keder ete, amma orazağa keder etmey. Yani bir kimse er türlü bir şey yapsa, meselâ, öz qollarına, yüzüne krem yaqsa, ondan oraza asıl da bozulmay. Onı şimdi aytacam men. Birazdan aytarım inşallah, Alla nasip etse. Bunen beraber, misvak ve tiş fırçasını qullanmaq da orazanı bozmay. Ve atta biz ağızımızğa dadı olğan bir şey alsaq bile, o dinimiz boyunca mekruh ola, amma orazanı bozmay. Amma eger boğazdan keçse, oraza bozulacaq. Eger misvaknı qullansaq, o asıl da mekruh degil, çünki Peyğamberimizniñ sünnetidir. Sadece saqınmaq kerek, misvak danelerini yutmamaq içün. Bir de tiş fırçaları bar, eger olarnı biz tiş macunı qullanmadan, tiş pastasını qullanmadan, sadece fırçalarnen tişlerimizni yuvsaq, bu da mekruh degil, orazanı bozmay. Tiş pastasınen qullansaq, bu mekruh ola, çünki onıñ dadı bar. Amma yutmamaq kerek, elbet. Bunen beraber ağızımıznı, burnumıznı çayqamaq mümkün. Çünki, meselâ, abdest alğanda bunı yapmaq mümkün. Ya da, meselâ, orazalı tutqan kimseniñ ağızı qurup kete sıcaq künlerde, ağızını çaynamaq, ağızını çayqamaq mümkün. Amma mıqayt olmaq kerek. Mıqayt olmaq kerek. Ağızını çayqağandan soñ ağızında olğan suvlarnı tükürmek kerek. Ve yutmamaq kerek onı. Ağızınıñ içinde qalğan bir qaç tamçı, tükürgenden soñ qalğan bir qaç tamçı, eger boğazdan keçse bile, o orazanı bozmay. Yani o endi bağışlanğan hadisler üzre, çünki bundan böyle qurtulmaq ağır bir şeydir. Bunen beraber insannıñ tabiiy aqqan şingenlikleri bar. Meselâ, ağızında tükürükleri, silekeyleri bar, burunda, burundan sümükleri aqması mümkün. İşte bular insannıñ boğazından aqıp ketme, ketkende, bular orazanı bozmay. Sadece ağız içinde tükürükni biriktirip, toplap, soñra yutmaq, bu mekruh ola. Yani, yapmamaq kerek böyle bir şeyni. Aynı şekilde burundan çekmemek kerek içinde, yutmamaq kerek, amma bular orazanı bozmay. Eger aşağandan soñ tişlerimiz arasında, meselâ, endi temçite aşadıq, orazalı olğanda tişler arasında bir aş danesi qaldı. Eger bu aş danesi nohut danesinden az olsa, eger onı biz yutsaq, o orazanı bozmay. Nohut danesinden balaban olsa, o orazamıznı boza. Aytqanımız kibi, yuvunmaq ya da basseynde, havuzda olsun, deñizde olsun, özende olsun, yaldamaq, bu bozmay orazanı. Amma mıqayt olmaq kerek, çünki yaldağanda, dalğalar olğanda ya da yuvunğanda, mıqaytsız olğanda suvnı yutmaq mümkün. Suvnı yutsaq eger biz, o bizim orazamıznı elbette ki, bozacaq. Bunen beraber, ömür arqadaşlarınıñ bir-birini quçaqlaması ve öpmesi, o da orazanı bozmay. Yani mümkün beraber yataqta yatmağa, bir-birini quçaqlamağa, bir-birini öpmege, bular asıl da orazanı bozmağan şeylerdir. Sadece cinsiy munasebette olmaq orazanı bozar, elbette. İşte, bir kimse istemeden ağız tolusı qussa, O, onıñ orazası bozulmay. İstemeden, özünden keldi. Ve istemeden böyle qusqan şeyni kene yutsa, o da orazanı bozmay, çünki ondan saqınmaq pek ağır ola. İnsanda uslovnıy refleks degenimiz şeyler bar. Ve eger, meselâ, insan qusqanda böyle yutqunması mümkün. Yutqunğanda içine ketse bu qusmuq, demek o, orazanı asıl bozmay, eger istemeden olsa böyle. Endi. Aynı şekilde kekirmek de orazanı bozmay. Bir insan kekirse, demek çoq aş aşağandan soñ, meselâ, bazı insanlar temçiti ziyadece çoqça aşaylar, küçlü quvetli olmaq içün kün boyunca, ve bundan soñra kekirmeleri mümkün, bu orazanı bozmay bu al. Ve bir kimse Demek ki, cunup alda olğanı vaqıt, yani cenabet alında, cenabet degenimiz, yani cinsiy munasebetten soñ ya da yuquda boşanğandan soñ böyle orazanı qarşılasa, orazağa kirse, o orazasını bozmay. Yani oraza vaqtında degil de, orazadan evel gece apay aqaynen beraber olmaları mümkündür, cinsiy munasebette olmaları mümkün olsalar, ya da gece bir şeyler şehvetnen çıqqan olsa, demek ki, bu ğusulni boza. Amma eger biz böyle alda vaqtımız az olğanı içün tez-tez qapınıp bir şey aşasaq, ondan soñra oraza vaqtı kirgende barıp yuvunsaq, bu orazanı asıl da bozmay. Amma Vaqıtnı sozmamaq kerek, çünki musulman ğusulsız yürmemek kerek, mümkün olğanı qadar tez ğusulini alması kerek, cenabet alından qurtulmaq kerek. Daa da soñra, orazanı bozmağan şeyler arasında meditsina tarafından böyle añlaşılğan şeyler bar. Mında çeşit fikirler bar alimlerimiz tarafından, amma künümüz alimleriniñ çoqusı bunı aytalar ve bizim müftiyatımıznıñ da fetvası bu yönde, böyledir ki, eger közge, qulaqqa, burunğa ya da ağızğa bir ilâc tamızdırılğan olsa, Pek az, yani bir qaç tamçı ya da bir tamçı tamızdırılsa, bular pek az olğanı içün, ya da meselâ sprey yapılsa, boğazğa ya da burunğa bir sprey yapılğan olsa, ilâc, bu orazanı bozmay. Çünki nasıl ki, meselâ, biz ağızımıznı çayqağanda, ağızımızda illâ Bir-eki tamçı su qala ve biz onı yutsaq, oraza bozulmay. Aynı şekilde, eki-üç tamçı ilâc da orazanı bozmay, atta dadını boğazımızda duysaq bile, bozmay. Künümiz alimleriniñ çoqusı bunı ayta ve bizim müftiyatımız da bu, bunıñ fetvasını bere. Ve böylece, demek ki, meselâ, astma hastalığı olğan hastalar bar, olar er daim sprey yapmaq kerekler, çünki nefes tarlığını yaşaylar. Sprey yapmasalar, nefes alıp olamaylar. Ve demek ki, oraza tutıp olamaycaqlar. Amma bu fetvağa esasen oraza tutmaq mümkün olarğa ve sprey qullanaraq oraza tutmaları mümkün. Aynı şekilde ineler meselesi, ine urmaq, yani ukol yapmaq meselesinde künümüzniñ alimleriniñ çoqusı aytqanı ve müftiyatımıznıñ fetvası budır ki, eger ineler besleyici ve keyf berici olmasa, olarnı urmaq mümkündir. Yani böyle ilâc bermek mümkündir. Amma, amma bunı qayd etip keçeyim, sayğılı cemaat, besleyici ne demek? Meselâ, glükoza dayın ya da vitamin dayın bedenge küç bergen bir şey olsa, ya da morfiy kibi. Narkotik olğan şeylerni, keyf berici şeylerni ukol yapıp ya da kapelnitsa yapıp bermek, bu orazanı boza. Oña köre, böyle hastalar olsa, olar oraza tutmazlar endi. Başqa künde qazasını yaparlar. Amma eger ukol bu, bu sıfatnen olmasa, meselâ, anestetik olsa, anasteziya berse, ağırnı kesse, meselâ, tiş çıqarğanda bir ukol yapılsa, Mesna anesteziya, ve o, demek ki, ağırmasın dep yapıla, o, orazanı bozmay degen fikir esastır şimdi. Ve bunen beraber, meselâ, antibiotik kibi ukollar, olar bedenge küç-quvet bermeyler, olar sadece mikroplarnı öldüre ya da antivirus bir ilâclar, bunıñ kibi şeyler orazanı bozmamaqta, oña köre olarnı qabul etmek kerek, amma kene de, Aksi şeylerni aytqan körüş olğanı içün, çare olğanda bir kimse hasta olsa, baqmaq kerek böyle çarege, oraza vaqtından evel ve soñra ilâclarnı içmege, ukollarnı yapmağa, inelerni urmağa ya da kapelnitsasını yapmağa. Eger böyle yapmağa çare olsa, böyle yapmaq kerek. Yani aş aşağanda saba temçit vaqtında yapa, iç ilâcını ala, Soñra iftar olğandan soñ ilâcını ala, kündüz ise almağa, almamağa çare olsa ve buña doktor ruhset berse, böyle şekilde oraza tutulmaq kerek. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, qan bermek, qan bermek de orazanı bozmay. Bu mekruh olğan areketlerden biri sayıla, çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, insanğa ağırlıq bergen allar, allardan saqınmaq kerek. Ağır iş yapmaq, orazalı olğanda, çare olsa, bularnı yapmamaq kerek ve qan bermek de bundan insannı zayıflata. Ve oña köre, asıl da qan berilmese yahşı, amma biz bilemiz, künümizde öyle acele allar ola, tez yardım etmek kerek insanlarğa. Bir insan hasta oldı, qazalandı, avariyağa tüşti, alel-acele şimdi qan bermek kerek ve insan oraza tutıp, Qannı bermesi mümkün, amma, elbette, mıqayt olmaq kerek, çünki başı aylanması mümkün, zayıf tüşmesi mümkün ve saire. Eger pek yaramay olsa, yani hastalıq peyda olacaq olsa ya da zarar kelecek olsa insanğa, orazasını bozması mümkün, başqa künde qazasını yerine ketirir. Amma eger de sadece böyle zayıflıq, başı azçıq aylansa, orazanı bozmağa olmay, elbet. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, eki-üç daqqa bar eken, teravih namazı aqqında bir qaç söz aytıp keçeyik. Teravih namazı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge buyurğan sünnet-i müekkededir. Yani er daim, Peyğamberimiz er daim yapa turğan namazdır. Ramazan ayında er daim bunı yapqan ve bizge de tevsiye etken. O, o 20 rekâttan ibarettir. Yani asılında sekiz rekâttan başlap 20 rekâtqa qadar yapıla teravih namazı. Minimum sekiz rekât, maksimum 20 rekât. Hanefi mezhebine köre 20 rekât dep belgilendi. Ona köre 20 rekât bu eñ hayırlısı böylece yapmaqtır. Bu namaz yatsı namazdan soñ, vitr namazından evel yapıla. Onı mümkün yapmağa ekişer rekât, mümkün yapmağa dörter rekât. Hanefi mezhebine köre em sekizer rekât da yapmaq mümkün, amma bu mekruh ola, endi yañlış areket ola. Ne içün? Çünki teravih er bir dört rekât arasında azçıq raatlanmaq kerek, ara bermek kerek. Ara bergende ne yapmaq mümkün? Er şey yapmaq mümkün, amma yahşısı hayırlı bir şey yapmaq. Zikir yapmaq, Quran oqumaq, işte, ilim ögrenmek, başqa ibadet yapmaq ve saire. Amma bizim adetimiz üzre, bu pek uzıp, uzanıp ketmesin dep, insanlar beraberce namaz qılsın dep, salâvat oqula. Salâvat oqulması da er dört rekâtta mümkündir ve bizim adetimizdir. Ve böyle raatlıq olğanı içün, böyle raatlıqqa, raatlanmağa, ara bermege arapça terviha dep aytıla. Onıñ çoqusı da teravih ola. Teravih ise, demek, arada raatlanuvları olğan bir namaz manasına kele. Ve biz şu namazğa mıtlaq qatnaşmağa tırışmaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin. Camige kelip, onı evde de yapmaq mümkün. Evde cemaatnen yapmaq mümkün. Amma eñ yahşısı bu namaznı cemaatnen yapmaq ve camide yapmaq. Çünki böylece savabı eñ çoq olur ve onıñ manası da asıl camide yapmaq şu namaznı, teravih namazını. Ona köre de, elbette, kelip. Öz eñ yaqın camilerge ya da bizge böyle munasip olğan, yaqıncaraq olğan camilerge barıp teravih namazlarını qılmağa tırışayıq. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, Kim Ramazan ayını kündüzleri oraza tutıp, gecelerini namaz qılıp, yani teravih namazını qılıp keçirse, farz namazlarınen beraber teravih namazını qılıp keçirse, onıñ bütün günahları bağışlanır, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de qayd etilecek daa bir noqta, Teravih namazı oraza ibadetiniñ sünneti degildir. Yani oraza ibadetine bağlı degil, Ramazan ayına bağlıdır. Ramazan ayına bağlı, demek ki, o belli bir vaqıtqa bağlı olğan bir namazdır. Ve ona köre de oraza tutmamağa ruhseti olğan bir kişi, meselâ, hasta olğan, yolcu olğan ya da başqa özürleri olğan bir kişi şu teravih namazlarını da qılması mümkündir, elbet. Qılsa, daa da yahşı, daa da güzeldir. İşte, Yüce Rabbimiz bu sünnetni er birimizge yaşamağa, günahlarımıznı bağışlattırmağa er birimizge nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve ezan yoq, buna köre men qısqadan daa bir şey aytayım, sayğılı cemaat. Bugünki cuma namazında toplanğan bütün sadaqalar Qalay medresesine baracaq. Qalay ve Qurman medreselerimiz bar Qırımda, anda talebelerimiz oquy. Olarğa yardım etmek içün Qırım boyunca toplanğan bütün bir afta cuma namazlarına kelgen bütün sadaqalar medresemizni ayaqta tutmaq içün baracaq. İnşallah, ona köre sadaqalarıñıznı şu niyetnen ve bol, inşallah, bermek mümkündir. Bunen beraber ilân etemiz, bugün bugün aqşam iftar olacaq. Er kesni davet etemiz. Buyurıñız iftarğa. Bir de kim de kim özü iftar keçirmege istese, meselâ, bizim çadırımızda, cami yanında, bir iftarnıñ episini ya da belli bir qısımını, bir adamlıq, meselâ, bermesi mümkün, ya da bir qaç adamlıq, on adamlıq paranı bermek mümkün. Böyle kimseler olsa, buyurıñız, bizim muhasebemiz, yani buhgalteriyamız bar, Buyurıñız ve şu savapnı qazanıñız. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, kim Ramazan ayında oraza tutqan kimsege iftar yaptırsa, orazalı kimseni aşatsa, onıñ savabından azalmadan, oraza tutqan kimseniñ savabından azalmadan, o qadar Aynı şekilde savap qazanır. Ona köre bir adamnı aşatsaq, bir adamnıñ savabını qazanırmız, on adamnı aşatsaq, on adamnıñ savabını qazanırmız inşallah. Allahu Teala bu mübarek künde, bu mübarek ayda ziyadece savap qazanmağa er birimizge nasip eylesin. Amin.